Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō la koutou kātaki. Aso nei tou soko atu le māsau o uiga ti mo aga fakafenua, kae tafito gaʻoi a latou ko le kakai fafine. E tou fakatasi loa i le aso nei ki le fakolo lenei o Kolia i kāiga lenei pito ki le tinana lenei ko Anatone. Anatone, uluaki muʻa e fakamālō atu, mālō le anoʻaga o lau kātaki, mālō foki ti mo lau aga o tali mālie le fakaafe ku fai mai kiate koe i le aso nei. Io, mālō e Soana, a le kātaki, lau aga ai fuʻu ai o ʻiloa mai loku potu lenei ke toe au muʻa ke fai ni tatou felavei lenei aso. Mo latou ala e mamata mai, e kole fakamolemole atu ki kāiga e se tosa, fakamolemole mai. Anatone, lou uiga ʻulumatuʻa i le fakolo lenei o Kolia lenei kua afe mai ai le fanoga nei kiate koe. Aga muʻa tuku mai pe feafeaʻaki le anoʻaga ti mo gaʻoiʻaga a koutou ko le kakai fafine o le fakolo lenei i le temi na koe ke makeke ai o kaku mai ki lakaga nei. Io, mālō Soana. Ko le anoʻaga o le maʻuli o matou fafine o Kolia nei, e maʻua faʻi ke fai le fono a ʻaliki. Ti tuku mai ai, talia ai o matou fafine lagiʻaki. Ko nā fafine la, e aga e lāua o toʻo matou fai le fono. Ti ʻoki, tasi mavete o fono i potu, i o matou potu. Ko le ale nei a leia na māsau mai ki ai le ʻaliki la, gaʻoiʻaga fafine, ke ano tō ni gā lafi. Sa nake ko neʻa ia ka matou faigataʻaʻia ai. Ti ko nei e Soana, ku ʻoki, toka mālie a le lagiʻaki lenā ʻaliki na tuku mai la uiga mo nā matou gaʻoiʻaga la, ku ʻoki la aga foki o fakatele. Ko i nofo atu matou la o tio ia la gaʻoiʻaga ko le moelaga. E faifai kae fakatele, gaʻoi kae fakatele. Feafeaʻaki Ana le potu lenei o koutou ko le kakai fafine mo ka teuteu atu ki le aso ʻulufaga o le fakolo o koutou, o fai la pe le aso o le Apelili. I temi ai na kei tio ki ai, i temi ko kei makeke ai, o fakatatau mai ki lakaga lenei. Io, mālō Soana. Ko le aso ki poi, ka tonu ka matou teuteu ki ai, e fono faʻi muʻa a ʻaliki mo tagata. Ti o fono matou i tasi ake a aso, o fakafelogoi mai a agaaga o le aso e fai. Ti e le ai ti ko mālie a la o le aso, ki agaaga, ko teu, mo gā maʻuli a la ko se vaivela, e fakalogo faʻi ki potu o matou fafine la. Io. Ko le potu o tagata, e māsau faʻi latou ki neʻa tagata. Ka ko lagiʻaki a la sa fafine la, me na tuku faʻi mei le ʻaliki e fai le aso, ti gaʻoi lāua o tuku i fafine takitau tokotasi a neʻa e tonu ke matou aga o fai. Pe le teu o le ʻekelesia, ko neʻa fuli ana e fai faʻi e fafine. E io, fakalogo ki lāua faʻi e lagiʻaki, o ano matou o fai a neʻa o le aso, ti o kaku la ki lona le aso totonu. Kae kei tio Ana koe tatau lona faʻasiga fai temi lenei o fai pe temi na koe ke makeke ai? E tatau faʻi. Kae i laku tio i lakaga nei, se fakafiafia matou nei. Ko le temi leia e ano matou la e fakafiafia a matou ano o fai ana neʻa fuli la. Ka ko laku ai a tio nei, loku a temi lenei, ka kau matuʻa, e se lave pe toe fimālie latou. Ka ki fakalogo leia ki neʻa la ku ʻoki talaga la, e ki se solomuli. Ko i fai ai faʻi lenā fakalogo la. Ka ko agaʻi fafine la. Io. A leia e se kau, ko laku tio ai ia nei. Fai matou i temi o loku makeke la. E ano matou motokā la o ano sua lau saʻele nā taʻu neʻa la. E se fai ai ia. E se fakalogo faʻi matou i temi nei, o fai a neʻa nei o temi nei. Ko nā fua o nā agaaga, ka ki se toe fulusi. Feafeaʻaki mo ka lagiaki mai e potu lenei o lagiaki o koutou, saki nake ke teuteu ia fafine ko koka, ko laga moeʻaga. E tatau ai faʻi lona faʻasiga fakasoko mo lona tali e koutou lenei ko kakai fakalogo. E io, tio mai Soana, ki se toe fulusi. E fakalogo faʻi gā koka a le fafine, ki te ia, a le afa o na kakai, ke au fai gaʻoi. Kakai ai le aso kua ʻoki loa, ti kua au loa i kāiga o tio saʻele mai po fea gaʻoiʻaga a fafine. A gā siapo, gā moelaga, ko le ama, ko nā loa gaʻoiʻaga, e i ai lona aso. Ka ki le fai o le koka, neʻa se tō ni lafi i se aso e tasi, na tasi fakalogo, ko ia leʻese tatau ai ke pati e fai sona māsina. E fakalogo faʻi ki le gaʻoiʻaga a le fafine i na loto fale. Ka ko le aso loa e tonu ke matou maʻopo ki ai, ko le aso fakatele. Ka ano loa a sa fafine lagiʻaki o fakatele. Ko aga ʻo i aga fakafafine ʻana i lakaga lenei ke nofo ai ki a latou nei ko tupuna o le fakolo lenei, ko i ke aga mafai i lakaga nei? Io, mālō Soana. E se matala atu au ki tupuna fuli. Ka ko au, ko la faʻiga neʻe no fuli, agaaga ko le gā fau, ko laku gā kie leia e tuitui, ko le gā launiu ki se tapakau, ko le satuia, fakalogo faʻi ki laku neʻa foki e maʻua. Ti fāfā faʻi au o maʻua ai a loku gā maʻuli e Soana. I ai sau ʻamanaki mālie ʻana o ʻuiga ti mo gaʻoiʻaga ʻana ki le potu lenei o latou temi nei ki lona soko atu? Mālō e Soana. Ko laku fakaʻamuʻamu e nofo ai faʻi ia latou fuli e mamata mai. Kae fakaʻamuʻamu faʻi au tafito ki laku fānau. Ke mafai e latou a nei fuli a neʻa kau fai ia la. Ko laku faʻi ia fakaʻamu Soana. Ka ko lona maʻoki la, e tonu ke toʻo faʻi e latou. Talie e maʻua faʻi maʻuli i ki neʻa, taku fafala temi nei. Ka ko mago gaʻoi noa faʻi ki nā neʻa fuli a nei mo tou gaʻoi ki le kele. E se neʻa e maʻua ki temi nei, fafala fuli a neʻa e Soana. E logo ai ke matuʻa ʻana, kae ko e ke fia taʻofi faʻi ki agaaga fai fakafenua o le maʻuli fakakolo o koutou i Kolia nei? Io, Soana, ko i kua tonu ke kau mālōlō la. Kae fia ano ki la gā neʻa e nei fafine la. Ko nana tafito, ke ano au ki la neʻa e masasau latou ki ai la, fia ʻauai e au, fia gaʻoi loku faʻi loto fale. Ko ia faʻi. ʻAna Tone, fakamālō lasi atu, mālō lou ʻalofa. Mālō foki ti mo lau aga o tali fuli mai a koga neʻa na kau fia ʻilo atu ki ai. Lenā kāiga mamata mai, fakaʻamuʻamu mālilie e tuku atu e le tupuna pe ko le tinana lenei ki le soko atu o le taupau o gaʻoi fakafenua, tafito gaʻoi a fafine. Ke manuʻia lona soko atu, ko matou ʻalofa atu.